sequência, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Sábado na balada, a galera começou a dançar e passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar. Sábado na balada, a galera começou a dançar e passou a menina mais linda. Tomei coragem e comecei a falar. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Signora? Sì? U piru. Serafinu, non muzzica, ca jata mi sticcau! Dopu na nuttata di chidda ca hai passatu, ci leva magari la principali invecchiata. Signora, io ci la dico, ca tutta sta sparata, se la puteva risparmiari, pirchì Calogero, mischinu, è o spitali, s'hannu stutu na lambretta, e havi tutti cosi rotti. E mo dici accussì, e m'ha fattu spaddari tuttu stu ciatu. Ah, m'ha fattu spaddari tuttu stu ciatu. Ma nenti t'hai imparatu? Ca dintra m'ha risparmiari. Ah, m'ha risparmiari. Tuttu s'arricicau. Ma pari la carta igienica. La carta igienica? Sissignora. E chi dintra ni cummogghia. Vuol dire che non stiamo in comitiva. E poi dintra ni cummogghia, ci fai sutta i tinci, pirchì i grinci su brutti. E ci facemu nu bellu portapinni p'arrialariccillu a Natali ai clienti. Chi ti pari, Serafinu, chi ti pari? Ma putiti andari? Serafinu! Ma chi siti pazzu, Serafinu? Ma chi ti pari ca iu mi ni gghiu a sciuppari? Ma comu haiu a fari? Comu haiu a fari? Guarda, guarda. Permesso? Giustu a tia stava aspittannu. No, no, mi dicissi ca dopu 5 anni si decisi di pagari lu travagghiu. Contrariu! Siccomu tu non m'ha accurzatu u scaluni, ah, sugnu nta lista chi non mi l'ha accurzari. Ti ci levu dô cuntu macari chiddi dei danni! Sì, ma se per casu mi duni chiddi passati, allura forsi ni putemu macari parlari. Se no, poi studiari u... Ma chi studiamu? U chiamassi comu voli, i soldi ci voli. Mi pazza! Obbligatoriamente. Ma non t'ha dittu mai nuddu ca semu penali? Ah, per chistu, certu, basta ca mi duni i soldi. Va beni, sti soldi. Miliuni e 200 mila. Anzi, ci fici un bellu, ci facissi mancu poca, mancu poca, mancu poca biglietti ci va. Mi fannu girari la testa! Mi fannu mali! Ma c'è la finestra! Basta ca non mi cerchi soldi, non mi... Ci va a pigliare a cazzo. Possibili ca tu du paroli una appressu all'autra nun ni sa mettiri? Sentu cu parra. Mamà, in italiano per esempio tu ci sai parlare? Senti, beddu, vedi che io sogno molto acculturata. Ho andato sì fino alla terza media, ma con la mia intelligenza. Te ne vai, no, per questo. No, per questo, con la mia intelligenza potevo arrivare fino al primo di superiore. Ma si sa, le esigenze della famiglia. Ma Quanti canusci di cu nun ti sapi? Ti devi figurare che quando ho cresciuto